Mweko mwa county number 013 is in the county either the turenene ya Mushijo Chuka kire hoteli kana mukawa juje keneta JJ Place amukara ngaza cha mwanya mutegera Meru TV ntuko ya narua ere ntuko ya Jumamosi muthanya narua ture mwoko mwa county kanire tukatukora ta shito ngoroki mubango joro Sheto Meru TV da mugwanja unibambitaga Dennis Motuma Tomberi na rotere rotigania East na ara mujumbe wa Nterizi Mporo Abore na redhero wa Gishemania na bamba baturukana barabara ya thagiro brendene ya Gishugo bunge kike tigania East ara Shemania na bondene ya rotere ro Epiding ire location ya Ngaremara erenze pia mwago chwa ntaira ya thene ire akaribaba bokurukia bakiaria na ushimampa bure ariba ego genere tatuna nkuruki ya eka ngirikenda ire bezerita bagitumwa bakana bagitunywa ne jeshi ya Nterizi akiaria Mporo wa bure na oretia jeshi gutigira ne bakwathikira wathobokoti na kwebera kire miunda izi ya karibaba ba Nterizi kagana ka Mporo wa bure na ugete ati tamutonga ngeri watigania East akatigira na gutetera karibawe nikenda bagatika kuthange kwa ni jeshi Nterizi ne kurare Nterizi karibe Epiding location yang Ngaremara Gishugo bunge ketika nisti barabara chumire na winge kunenkaneria mathata yo kirimo bunge wa Mporo wa Bori nera bedrete bakianga ekonomi afisa banjeshi kukaita kara ya sisi tumelia sana na kilio chetu kimesikika ndiposa wewe ukaweza kufika hapa. Tunashukuru kiongozi wetu mtu wa Mungu. Mungu akubariki uzidi kuwa mtu wa Mungu. Kwa shida kabisa sasa tunakuangalia kama Musa na timbo yake ya samani alikuwa anainua. Tunakuangalia kama Musa, tukuangalia kama Mbori. Okoa hii watu hii. Okoa watu sasa mtu akikufa hapa atuweke hapa. Tunabeba hapa kwa ile milima tunarushia mapisi. Mheshimiwa watu wanachukua eka 9,000 hii kutoka hapa Artillery. Ukienda Gambela pande ya Samanane wanachukua eka 21,000 acres of land. Kwa hivyo hakuna mwananchi anaachwa. Si mwananchi Meru wa Tigania na si Mturukana wa Tigania. Wote wanamalizwa na jeshi. Na la muhimu ni kujua bwana county commander. Hakuna kambi ya jeshi imepeanwa Meru. Gazette notice ya 1978 inasoma alipewa chamba huko Samburu na Rasero. Kiari Mporo wa Bori no rete njeshi kwathikira wathobokoti na kuria kithakene kio na bareke hukumerithaka kabia kari Mporo wa Bori akeri wite atetikiria karibabe tena mbere kumba kwithira Kenyamari na bishita baba njeshi ore njeshi ni bobethira karibana te kariba mbere kwithira bakithira njeshi kuntuneko na kwa nasikia kilio zenu sajezi na kilio zenu sajezi zimefika bado. Nimeongea kona zote na mimi naelewa ile hii. Eti ya kwamba wewe umekaa hapa, babu yako, nyanya yako wamezikwa hapa. Lakini njezi inakuja jana inakwambia kuvua kaburi ya nyanya yako umezika kule Msuri. Haiwezekani. Haiwezekani. Sisi tunamwambia Mheshimiwa Rais kwa sababu tunakupenda. Watu wa Tigania wanaumia wakiwa chini ya mkana wa Afrika ngozi nyeusi njezi iliyoko katikati hapa. Wananjezi mahali wamefence na wasikize ni kiongozi anaongea. Wananjezi mahali wanafence mahali wamefence wamesingira hapo ndio kwao. Kama kutakuwa na kambi ya njeshi hapa, hata kama watu wanangojea kupata matitle deeds ya mashamba yao, ni vibaya sana ikuwe ya kwamba mtu akijenga nyumba yake hapa inaharibiwa na njeshi. Ni mbaya sana. Mheshimiwa Rais, kuna shida katika hii eneo na ambayo mheshimiwa amekuja kusaidia kutatua hapa na nafikiri itakuwa imetatuliwa. Mtu akifa katika eneo hili anaenda kuzikwa 20 kilometers. It is too bad, President. Ile shida
ile shida sasa saa hizi inatusumbua ni mambo ya mashamba. Nikiona mtu kwa ofisi yangu niambiwe ametoka pande hii, najua hakuna shida nyingine. Shida ni nini? Shida ni nini? Ni shamba. Na inawezekana, najua tutaongea na wewe chini tujue vile tutafanya. Na wasaizi tunapanga yale masamba ya watu wana commissioner. Ita bwana Murithi Ndilaso. Kana Murithi sini, hii ni mambo kidogo sana. Ambaye sisi tunasuia rais asijulikane jina lake. Ambaye sisi tunaona rais akiamuka kidogo tunamkanyanga. Kwa nini unakanyanga rais wa nchi na wameshindwa na kazi? Kithure Kindiki amesema kwamba atakuja hapa. Na amenieleza kwamba barabara ya kutoka Mudhara kuya Nchoi kuya hapa kunaitwa kuya Lanyiro inafuka inakwenda Gambela. Hiyo anakupeana pesa itengezwe. Baadaye hiyo nyingine kupitia Katere naye watakuwa kutengeza. Ndipo nasema kwamba kama wewe ulikuwa naibu wa rais, tuelewane mtu mmoja. Ulikuwa naibu wa rais wewe Kalonzo Musyoka miaka 5. Haujawahi kanyanga hapa. Anjaleta project yoyote. Wewe Gachagua umechumbua rais wetu mpendwa miaka 2 au 2 na pazi ya kufumzika kufanya kazi ya kuleta matatizo didi. Hakuna kitu yote umefanyia watu wa area yetu Tigania East. Kwa saizi Kithure Kindiki ameamuka na ametwita, amesema kwamba anakuja kuinua watu wa Tigania East kwa jumla. Na ndivyo mimi nikiwa mtu ambaye ni kiongozi wa Watigania, kiongozi wa Meru, kiongozi wa chama cha Nopeu. Nasema kwamba nitaungana na Mkenya mwenzangu tuweze kuinua serikali yetu tukufu. Ripoti ya Meru TV kumatia nimbe tanda mzimuturia wa Virenja. Kongera kuni ati ure wari governor wa county ya Meru wa Bairret wa Kiraito Murongi anashumirite na gutarire mantu kathomba jegi otongeri wa county ya Meru. Kuningana na Kiraito Murongi bota atongeri bambirite kujamwe nikenda gutigira county kana siasa cha county ya Meru ni chikonekana indiguru yonde ya Kenya. Kagitena ukau Kiraito Murongi nonekane kumeneri bamwe batongere ba Meru nikira kuga ne bakogeria kureta mpatho na gutuma siasa cha county zirokana ngoroki no etia Meru bonde kwethira bakiendana na kinya kwethira kuri na ngwataniro nikenda county ya Meru ikethirwa ikiona witi na mbere back natoga Meru ni kuora ndene map of Kenya we are sinking into political oblivion na kinya kethira tu county nene na ntuwa wengi na properly mobilized na tuitekura milioni 1 lakini twaraitha kila appointments ya tuenda sio ite represent our political weight na it is some of the reasons some of the imanto yamu tukwariria kinya kire kia magiki no tutukuga Meru ite kunenkaro akiayo politically na tukwedia kuria why na gitumi kimwe kuja ni ati katoganitie Meru muno na andwa chetu omuntu na akundi kawe munye na kawe rinture na kawe Kiraito Kadhuri ambina tutekwa na sauti ya Meru kagawanwa tuchunse twinge sana tokara yengi yitara moi de konde kui community riku arageria kwa community ni kama pombe ya mirija ram mtu etaba gekera moi mtu ekera yo wende ungindere wanyonyiro kana lakini bato watane abanyu bari muntu ari nyojo wawe nande toto watene twari na sauti imwe Meru continually be relevant can even be further marginalized so lakini tore amwe nona leo tware amwe tu support ya president Kibaki itonyazo na minister Wairi na PS wa wengi sana
nontu araithano na ina mbroko nene muno kumsupport but nande tukeragia menga yuyu inyawa kinyambere president abwita kurwa mberewe ini kwageshima kabisa kwa trenda amiru tuwe machua politics kuli mbwa bukolo mangaditi the other day kwa na debate ya Senator Nyandarua na MP umwe kutoka Karuma ira kuwa Senator Nyandarua aina kirerugi kuru very agiri very wrong and agiri Senator Nyandarua no Karuma no ina maiwe jena ruko ya matune. This is a very serious national affairs and this is a very cool the superficial negative politics and just you know ndicho tuitora sometimes in Meru atongeria ntu bali mantu positive manjago kiria Meru tutinda kwera na you know orangania kali ikemaga no urire ongengu ngambi so siasa chetu ni ukurankurukio. Tukerekana na riboti huu yegie urori gavana wa Bairi Kiraito Murongi twerekere Munkantere Shegembe ni aria akariba kuma ntere chia thiru rujine ndene Gembe Central ribashumirite na gutariria mathina kathumba njira bethirite bagikurukira ni aria imwe thina izi ni ati baruga kinyanyuma bo kwithirwa bari na maternity ndene sibitari ire nterizi maternity je itithiritwe kibatethiria na njira no iriko bakiaria na metha ntoto ya Meru TV akaribaba ni baugite ekurubara bakwenda kwewa ana barithirwa bagita ngendo indaza gutagochwa sibitari chekuraja nikenda bagatetheka arana ndi barombeta tongere kutigira ne bagotonyera na kubategera mantu jege maternity nkuruki akaribaba ne bogete kuma maternity ekwambirwa yabatethiria ntuku inkai sana na nyomene yethirwa ikirunge kama utungata zaza mukiri wa Nkonja nore na rukono roro na njira entariro ne twaerwa maternity kithirikari rikuo ira yarikuo ya Munya 2016 iro maternity yokerwe na kuma 2016 maternity ire wokwa yerewe na itanda 76 batu maternity ya tarurwa tugenda weta maternity batu nanga toro imaiya tweteta ba mawa kana tweta ba mutuati ithimi bia twana bia ngo bia sunanirwa na bongo bagenda kuthimwa nanga baenderwe ntu betwe nge itubuya gwethira turantu bathro tuna kieto batwe nge kuruimbinge mno nisioteseka mno sietete sibitari yonto ya maternity kwatweka bamwe nyiba kuria twana njirene maternity utire ekuru betete baurara nya twana njirene kwatweke ndi mantu yate kubua saisi isia sia thirikari siombe kwethira ikiora into bibite sibitari kenda nyikoro siomba kwethira sietetheka na kenda twethira twetetheka twenge koro kuma thiro rujene tutekethia tukingitangika wita kuraya so te undu matu tokona ge sibitari kabisa ne olanire na antu batakenie tama bange batalare nora to watwe utongore boko yogwe tokafaindika ithina tutora kora mwanka thai tukwaria kuma Hegembe turinge kataruge tumwiko twerekera Munkantere Shebure ni aria akariba kuma njote na marinya yakiba keneta bubu ni nyuma MCA wa Nterizi oria ujikena takezintuo kwa bathondekera barabara ya kuma njote ne Mwanka Kirwa nkurukia kariba bane bethita bakiona kurega konganiro kwao na kweneria MCA wa Nterizi Kirwa na rizina tamkira mrogocho nikireba kuga we atithiretwa kiona dalili ya kuendelezea barabara hizi mwandiki wetu Anteto Mwende akariba njotene na marinya ya ruribikirwa na ariba kathete MCA waroire rwarera kithenji ntuo nontu bako bwethia njirera yumite njotene wita Mwankene ywa Kirwa arakariba onanitie kuria kwanirwa nontu bo MCA wa Kirwa na arima kena marogocho ate onanitie dalili cia witithia na mbere njireu bakiwa barabara eu etengeri mbeca kuma njotene wita Kirwa kwitikia kithenji ngugire twa igitara campaign ire ugirite njotene na thithitie na kuthithia
tukona mathithio indi ntikona kwina interest iriku kana iriku kithinji itangu gikuma njotene primary mwankara ya boundary kirua ndera kwa MCA Marogoco kukeja kwithirwa njire kithinji athithio ne gwita kona ndara cere ithitwe gitare munya kira itwathirikiria ntikona kwina aja kunyangi mbeca ici nyangirite aja twina kwithikira nontu bwa njire njotene ni renjerwe MCA ondene njite na kwinja thai na inyo atega no kuona marakita jare ariku marakita jare au na njirene wathenie kirua na ruire kwa unjireje akinya mwankaria baba tino tethio na bate tutino tethio nontu bonda chuma na ikejira njirene na ande turera wa njire kenjwa na ande gatukuria na ande tukuria na ino tuimba kena turamweterete na inyama kena wengo itona etumana tuibeja gutumana gutega njire na ande thai ne baroire irwambiritie kwinja gatokoria barugururi ni ata ukari nonte ote ndariri turona cia kwinja njira iriku iturite thina boega no tukinya mwaji akajua inya ukethwa kwina mathiko atukamata mwiri na nyamwere na njara na nde mwesimu wa kithenji kwa utona thithia bwawe na imwanke ne atumba kwagara mwanka jo mtungi na ndi tukuria mamori turigwa aretero okurwa mai kwa ngai randani aretero okurwa ngai mai kwa randani angai jange aretira wikira ja meru na ndinjira aria ko nyabikibiki ego tutegete na metho thai kwa Marogoco na tutugwanirie bwega no tutukwana kithenji ku wathi kulukiba kuromba makena Marogoco kuwatanithia njira u no twibwethetwe nusu utebio ya batethia kinyambi Marogoco mami wetu ugwe no chereri mono nontu bati kwithwa thai ukithia njira nontu kithenji ntuo na mbiririe na ngugewa akurikia rutero wawe koguo bati gukokia maguru ukeja ugatuthithiria njira kwambiria ndarachene mwanka marinya ruibi ankuromba MCO kirua nari manda Marogoco itubu milioni ire jiru tengeri at least geria ari kathirira pare beja kuthithia mantu ya onde tengi bamenya mbeca u ne itiririre ukareka antu ba manthu gatukuga njire na ndi twende turenda gwetha kingavana MCA gatha na rere mori mantu jaiku no tutenda riri tukora si MCA thai ari no na kwigwa furunu ura mantu jagitete atia ura mantu jenderete na ndi ura tukwenda mantu turenda gwikia kingavana MCA wetu tutena siasa gatukwira bwagitio ugwa ciumerie patu twaringire kura na tucitaniritie muntu ujure ateja thirekeria kajira kagatigara au kweto kilomita 1 ndona ya kilomita 1 turetera machini nake jaga tuthithia kajira kithenji atigariria ri ikagwatana no kumenya antu betu batikwa kaire njire kiripota na Meru TV kuma njotene mbita wa mwende wala iboni kuma kaunti ya Meru tuchokere waja ndani ya kaunti ya Tharaka Nithi ni aria akariba kuma rukiri ni wadi ya Nkondi ni bashumirite na gutatabu nene na nyuma kumeneria MCA wa Ntarizi Royce Kenneth Gitonga Kithuka ni kireba kugateithiritwa kibathondekera barabara iri Ntarizi kuringana na akariba na mono barabara kuina University ya Tharaka bathete bakiuga kinyamiunda yao itikuona aguri nontu gutena barabara cha gutetheria gutonya ndene ya miunda hizi kwathondekirwo thirikari ja mathura nikenda gutigira gwakira mukari na gukinjira no utungata bwa thirikari untu bobo kiamberia miaka 12 ya kuruka magirendi mwe twathurana gwatuiga tukaenderwa cera cia mana tukathurana nini tuthurane na tutiro thiro bora twerirwe ende kuma devoration iramberia akari batethekete atakumane na thirikari cha county gatuga gagita kantu tethekete mbora tethi bubu nene kabisa okutha Tharaka ikagita ka Samuel Ragwa gavana wa mbere aguno toni tethi bubu wega kabisa gagecigo mungeke Tharaka kamurika buraka libatethekete kumane na thirikari ya county ya Tharaka Nithi rungu rwa gavana Muthomi Njuki utongoria wa gavana na ntikubona wechachawa nonto ndikona maendeleo makaunti ni makendereana na Tharaka utongoria baba Muthomi Njuki nterecha Tharaka ninkwani bugwite Muthomi Njuki nahoka muyo akurume chingigana inu
iri ruterero barabara ciandeni kuma wandi chonde itano akageciga munge kia Tharaka akari kuma akageciga munge kia Tharaka ibomba kwethora bakiraramikana ni barabara ciandeni kwandeni iracerekana gacire rungu rwa thirikari ya county barabara niyo na ndawitiaga no ndamutete ndiguranda ndenia mugongo mbumite gatunga tukinyokagerua nara no tubera itoirera igare ari nene turenda turuthanjire no nditwagia bo turuthira twathura mutie batikinya wetu na baba na thena toto baringia riboti batija gutone teno tumwetie no aja tugwe no chai tuinyire tugabwa mongi twathira kainya koro rungu rwa tongoria bwa gavana Njuki imweche barabara cha county tiomba gukurugika na iratingi ciararire ithina ya kwagia barabara ngerekana iri barabara ya Tunyaiga kurungu Nthara iraya ararire nkurukia mianka mugwanja ya kuruka itombete kwithira kionyoreirwo gwikirwa rami kiuria kuma kiria ngari muno atumiri barabara ino na kiuria kethira barabara ino tiomba kwithira kionyoreirwo mona kwithira gavana Njuki atigerie gitarika igitini giki na tutikuroitha bwega community ya Tharaka na ndaugo gutie makosa mariogo itukwenda barabara cietu ithondekwa tabura na ara kungi kuruthata ukuthondekwa muthoni ukae kwa nwaragia na ndosa twera twetigo tio tukaruta na wagumere tugutunenkanire rimwe tutupegwa nimbunyire bai na wagumere tunenkanire ukireithiria mantu makoneni ogima bwa mwiri ara gavana Njuki no umba kwithirwo gitongoria kiri sekta ino cibitari mbingi agagiciga munge kia Tharaka iri rungu rwa utongoria bwa thirikari ya county itire na ndagitari bakugana amo na ndawa cia kugana muno tukireithiria cibitari ira nene agagiciga munge kia Tharaka ya Marimanti level 4 nio ndajire Njumaine mzee Njumatu ari oguwond kuguru kwimbu kwaturika maronda mboibo kuona kwa video ndi utie ndawa ndi ya kugura ndawa na ndawa ciringi monega utie ndawa nonga ya kumeria mburupeni na ni no ya kiongo twajire utie ndawa twaru na bene nyata ngera muno omba kuya o akara umustila na ringi tafadhali thirikari yetu nigere bwa kumbika ni ndawa Marimanti no ndutie ndawa cha kundumiaji utenda wiri mantu makonene na roje agageciga munge kia Tharaka kagita karanga gavana Njuki arombaga kura nombire kwithirwa akirikithiria kariba Tharaka akabaikira roje araimo cia ndoji irekire guntu mwanya mwanya agageciga munge kia Tharaka ciaomire na bubu bororiganirwa nkuruki ithima birabia njiro na njongo guntu kwantu bakirikana kunyorwo gutari marei ibiagaruriro birekirwa kandi mutongi wato kwendo ciringi 5 wona wake ciringi 8 kana 10 muthomi Njuki atira kwa Njuki roko kwa Njuki miangereku Rojero Murandi wa Rukurini kereria ruraruthiretie nkuruki ya mianka 12 rutojera monka kagitani gaka kinyaruru gitigo gikiuria kinene kiri thirikari ya county uyu watu wambirie mbere kinyangurana ananda iro ndathirite mongo montanitwe emudini na anabada na rutaginya omwanga banenga pipe muno nenga na omwanga nkauria iro athire ku ni kagita kamuthomo Njuki watu nangere milioni 3 kagita kambere tutashona kagita kamaire batu kura pipe 3 na milioni 3 daino rojo rugo 3 mwanga tutatenga mbecha ngwete ya MCA wa ngondi kwandi nwe contractor wa Rukurini kinyagie munde royo na nwe kagira naye karoje myanga 20 Rukurini athokoma na Rukurini myanke gana kwende mwanga kwa wathira itone tendona kuma America wa ndona akoneka matati Rukurini agwaro Rukurini iro thoche ikaunta ya Tharaka Nithi na re complete wewe mudani kwero wewe bukona Rukurini mantoni makonene rwangirwa kithomo thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi negerete wakaira ti macukuru indi amwena kwithirwa ciari baingi agagiciga munge kia Tharaka kabutikaga kugwata bisi gitaringe ka ciari abomba kwithirwa bakiraramika nontu bwa kwaga mbasari kuma kiri thirikari ya kaunti mantu makonene na urimi kagitani gaka baingi barimi aganteretia Tharaka batomba kwithirwa bakiona gintu mindani yao ikiririkanwa baingi baiwete kwanda nengo iri cia bisi na icio gia kuria indi monkero batonetaga rino aririkuriri thucie thirikari ya kaunti arimi baba bakiaga buru thoko ya maketha mama thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi rungu rwa gavana Njuki iracoka irambirie mutaratara wa kurima bamba
thirikari iratucetheririe iratucererie yatucerithiria yareta mbeu iria inchere na kiumia kigana nuntu mbeu ino cia mbamba na cia mbembe cia nguku iria ciitagwa sunflower na promisite kwamba tugacienengana na itarimwe na mbeu iria cigitwanenkanagira Kiuria na atiri ukewe ndengo itigo chura thoko embege thirikari ya county arimi baba mabagachura thoko ata kuma gechiga munge Tharaka nkiripotera Meru TV rieto kambita ndagara waiguna Watagere Meru TV kumenya mantu jaja jegie barabara na jangiza maingi eja county Tharaka Nithi ogorobona arua ndene romorero siasa tukethera tore imwe kwa imwe ndene account Tharaka Thini kana Tharaka Nithi aza ndene ya JJ Place moshi jua achuka tugetana mbere ni ati mujumbe wa Ntere Chemomias urojigena tapita Salasia nedrito geshumbire na kumeneria bunene thirikari nene kulingana na Salasia augete thirikari zitedrito ikiingia imwe ya miradi iredrito kana ya kuguna Kenya kagite no kau Salasia na edrito akimeneri kinya bunge nene nikiria augete niremi gutetera mwananchi wa kawaida na bunge bethagera bakithithia ore rais William Ruto akwenda bethera bakithithia. Tuko na bunge ambayo imeshindwa na kuongea maneno ambayo Mkenya anataka kusikia. Ndio umeona rais wa Kenya ameweka bunge katika mfuko. Akiweka speaker ndio huyo mara kwa siasa hapo katika anapiga siasa na hiyo ni independent institution. Ndio unashindwa umeona the Catholic na nataka nishukuru Holy Spirit ambayo imetokelezea kwa Katoliki kuongea sauti ya mwananchi. Mimi nataka tushukuru kanisa akitupigie kanisa ya Catholic makofi kweli. Na hiyo ndio safari. Na mimi nataka nikiwa hapa Bungoma nataka niulize speaker tukiwa kule Naivasha. Mimi nilisimama nikasema ya kwamba SHA is a scam ambayo iko pale ku benefit some few individuals pale. Na hiyo hakuwa naona hata venye Merosiri amekwambia my party leader. Wakati rais alikuwa kule Mumias, mimi nikasema SHA is a scam. Watu wote wanakuongea hapa wanakudanganya. Anilipe mimi bilioni 2 nitakuwa na kwa advisor wake na kusikia maneno. Ndio umeona sasa hospitali za private zinaenda mgomo kwa maneno ya SHA haya. Na hata wakati ulikuwa kule speaker alikuwa amesema ya kwamba anatoa siku 11 waende walete report katika bunge. La hiyo report kujie wananchi wa Kenya wajue what is the status quo ya mambo ya SHA inaenda namna gani. But up to now there is no any report ambayo tumepata katika bunge ambayo inatuambia hii ndio committee ambayo alikuwa ameiset imetupatia mwelekeo. Hiyo inaonekana ya kwamba speaker you are not in charge of that. Matagere Meru TV report yu ya Peter Salasia mujumba Mumias nego tokanyira mojejo nteto sheto chia Meru TV damugwanja nkulikania turi imwe kwa imanda ni account number 013 rani county ya Tharaka Nithi ndani ya mushie Joa Chuka aja turi ni mukawa Joa JJ Place na ntuku ya narua ogoro kire mubango joro mwerozo siasa mubango joro idagiro kire torwani jeri wa cheupe chukethero jukithithika aja ndene ya mukawa jojo nkulikania bamwe bageni barato kadhoro tukithoja na kuthikira mantu jao jegi wete nambere obo county ya Tharaka Nithi na nkuruki kuthoja uria county jithirito gikara kire miaka 12 nyuma ya thirikari ya matura kurikia kuthondekwa inaru ogoro ndene ya romero ra siasa kire bamwe bageni barato kadhoro tunapone amwe na uria kumereria mata gitikia ugavana uria kumereria mata gitikia ugavana aza ndene ya county ya Tharaka Nithi yuzikana ta Professor Erastus Njoka uria kwa ukanyuma ari murungamiri wa cukuru ya Chuka University akethirwa ari ndene romero siasa nkuruki akariba kuma kana antuba wandi ya Igamba Ng'ombe tukethira turi na MCA wa wandi ezi urejikeneta Njero Ing'ara ni MCA wa Igamba Ng'ombe kinya wakethira ari ndene ya romero siasa kagitane okao tukethira turi na Justin Githinji ni MCA kuma Ntere cha Magumoni kinya kidogo tukethira turi ndene romero siasa kuthuja na gutegera mantu jegi county ya Tharaka Nithi
tukethira tinya twena gitari Mutegi Kabisani ujo ni mutari wa mathabu na nkuruki uria twitaga economic advisor wa governor wa county Tharaka Nithi, governor Muthomi Njuki. Nyamtu kana mugeni wetu muthia uria tukotha twina ntukwe na rune amona Diana Kirimi kinyawero kethirwa akithoja siasa baba bonde gukethirwa kuri na kinyantu bangi bara bakethira bakiura ya bioria atongire baba na nkuruki gutagera mantu zegete na mbere bwa county ni mubango jukethirwa jwe imwe kwa imwe kuma county Tharaka Nithi ndene mukao JJ Place as a county ya Tharaka Nithi uretarine njeri wachupe onbambetaga Dennis Mutuma tuchemanie mathanja thaingi aja ndene romoriro siasa tutagere mantajaja na jangi jamingi edra urina kagitakega